Yawbae Miqyaer guiqlanq-aer ceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv-euq uqtaf, gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer jir parya mawr coer-euq mirnae, laqkhaq caer mir-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jir coer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr nan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae yufyar buibanq-anr yuf-awr nae nargawr lavshav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, seryoq ghawqyar doe yuf-awr nae nargawr lavshav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw naeq ma. Shaq-eu zanq-eu deuq-anr ngaeqghae cawba-eu deuq, nar-eu gawr-eu deuq-anr ngaeqghae cawba-eu deuq, maef-eu shuf-eu deuq-anr ngaeqghae cawba-eu deuq, Miqyaer garmr zaq deuq-anr Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr nae-aer ngaeqghae cawba-eu deuq, huiqzaq nyirzaq yawqghaq navluf-ur khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq. Iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, aryamq tiq her khof mae arlawq. Yawbae ngae nan aqduimaf jasawr ghae-euq yawr hawr-eu cifmaef-anr yarkhaq dar ghaq nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, yawr deuq-anr aryamq tiq her khof lafkhoer bi urlar-awr nae, cifmaef deuq-anr siqbur lanma-anr bi ir-eu mae arlawq. Cifmaef deuq-anr siqbur lanma-anr bi ir-eu khoer aqcuiv par gui maeq mawf mya arlawq. Maqtaeq 25-eu yaq 41-anr heugar yamawr-eu mae arlawq. Khoernar, arcar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf heulof-aer aernaeq taef-a. Yaqkhaer yaqgar yadaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq-anr ghawqcaev caev-awq. Naef sanqpaq-euq gharduq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-euq gharduq lavsav taq-euq mqmaq maqbyav zarzir dofluf-eu miqdzaq lafkhoer ur-ir-awq laer aernaeq-euq mae arlawq. Cifmaef deuq-anr siqbur lanma-anr bi ir-awr, yawr deuq-aq aryamq tiq her khof mae bi urlar-euq mae arlawq. Iqnan aqduimaf tiq her khof garkawv-anr tafler-awr Jarlif ardeuv tiqdeuv-anr gui kar-euq. Panmaeq sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 1-anr nae 4 lafkhoer gui nar yamawr-eu mae arlawq. Panmaeq sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 1 nae 4 lafkhoer gui nar yamawr-eu mae. Aqduimaf aqkaq gar maeqhu gui ma arlawq. Aryamq tiq her khof-eu garkawv laer boftaq-euq mae arlawq. Guijir nar nar-aq muiqdzaeq nga nae, yawzaq 10-eu keuv guijir nar muiqdzaeq nga nae, aerkhawf aryamq manr-aer gar guv mirnae yawzaq 4-eu keuv gui ma arlawq. Heugar yawzaq 1-anr nae yawzaq 10-euq lafkhoer garkawv nyiq kawv-euq bofkeuq taq arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr mawqghov shaw nya-eu deuq gharduq-aq, banqlar jir jav arlawq. Teumirnae yawzaq 4-eu taef gui ma arlawq. Yawzaq 1 nae 4-eu keuv taef gui ma arlawq. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae zafkale luf gar ngar yamawr-euq ma. Aqyawf-aq, maqli-eu duqkhanq-euq manqtawf tawfdur hawr-eu smrcav cavma yurluf mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq naef sanqpaq maqngeur nar, Saqdaq laer kur-eu byavzanq khoermawr-anr nyaef-awr, tiq her khof byanni kuircuf lafcuf cuf taq-euq mae. Byavzanq khoermawr-aq, arhu-euq arlawr yawhaiq khoermawr mae. Tiq her khof byanlar-euq, tiq her khof maqbyanlar-euq khoer-aq, aqyawf tsawrjeuq tsawrca-anr maqya myawf maqya shuir nyani, maqli-eu duqkhanq khoerkhanq-anr lafkhoer mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf-anr baf-anr-awr piqtaeq-awr nae khoer-euq khoertav jmq diqtaq-euq mae. Tiq her khof byanlar nar, tiqkhaeq taef-aer aqyawf-anr pyaeqdov taef-a. Khoerngae, nuirmanq manqma deuq-anr yamawr-euq ma. Nuirmanq manqma-euq khoerdeuq-anr nuirluf-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, yarkhaq dar-eu aqkawq-aq za-euq mae. Yeqsur-euq garkawv sarkir kaq-eu uqtaf, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu baqdanae, uqduq yurgar yadaq-euq tsawrhaq-euq saflar-anr khawf ngar yamawr-euq ma. Aqyawfmaf jeqzaq yawhaiq khoermawr-anr maqaer, khoermawr-euq tanqpanq ma mawrkawr-anr maqaer, uqduq maqtanq-a. Khoeruqtaf, yawqha-euq narkhawr-anr maqaer, yawqha-euq aqlaf-anr maqaer, jeqzaq khoermawr-euq jmq maqdaqluf-a. Aqyawfmaf ghofdaef lar-awr, Kali naeq-aer 1000 khof byanni ya uvlanr luf mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Ngar Aqkaq Jarlif-anr yawkhav maqgui mirnae gui ngeur lar nya arlawq. Yawqha navluf-anr tanqsar ma. Aqyuif nyir deuq gui nae dzawgeuf-awq. Jarlif-eu tsanr aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar arlawq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aqduimaf dzawgeuf ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, yawr hawr-eu cifmyaef-anr yarkhaq dar ghaq ngaejawr-aq, yawrdeuq-anr 1000 khof-anr bi uvlar-awr nae, cifmyaef deuq-aq siqbuir lanma bi ir mae. Iqnan aqduimaf nae gui ghae-euq garkawv-anr gar yawzaq tser-anr gui keuv nar nawr mawrjir lar nga lawr. Aerkhawf ni, aqduimaf yawzaq oeq-anr keuv taef-aer gui ma arlawq. Aqyuif nyir deuq gui nae dzawgeuf-awr laer ghaq bimawr byanr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar heugar uqshoe aqdui nae gui ghae-euq Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq nae oekaq gha ngar mawr ma jeq. Aqyawf nga taq ngeur nar, smrcav cavma hawr-eu Maqlir-eu duqkhanq-anr bae tawf-eu maqtawf yurlof mae laer aer mae arlawq, maqtawf dur yurlof mae laer arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali yawr hawr-eu cifmyaef-anr yarkhaq dar ghaq nar-aq, yawrdeuq-anr 1000 khof-anr bi uvle-awr, cifmyaef deuq-anr siqbuir lanma-anr dawv ghaq nar, naef saqdaq-anr dawv paf-awr nae, arlawr yawhaiq khoermawr-anr jir paf-awr nae, kuircuf laqcuf cuf-awr, Maqlir-eu duqkhanq-anr bae 1000 khof dawv-eu mae arlawq. Sharnoeq-awr sher nyiq deuq yawrzanq-aer paq ghae-a de. Maqlir-eu laer aer ngaejawr-aq, aqduimaf mrmyawq tiqjeq jeq, mrmyawq tiqjeq jeq laer bi ga ka ngae, gaqtuv-ir mae lawq, 1000 nar gaqtuv-ir mae lawq, aqdui nae bi ga ka gaqtuv-ir mae lawq. Maqlir-eu laer aer-eu dawqtsuif-aq laer naef saqdaq khoermawr duqkhanq-anr bae laer pyaeq-anr ngae, tiqjawr-iq gaqtuv-ir maqbaw ni, tiqjawr-iq gaqtuv-ir maqbaw ni ghae-eu duqkhanq-anr bae nyaef-anr-eu mae lawq. Arnav-aer ga ka-awq, 1 khof ga ka ghae iq ghawq, 2 khof, 10 khof, 100 khof ga ka ghae iq-awq, Maqlir-eu duqkhanq-anr bae nyaef-anr-eu mae arlawq, naef saqdaq-anr bae. 1000 khof byanni, 1000 khof khoer maqjir keuv naef saqdaq-anr maqpyaeq-a. Aqjeq mirnae paftawf nga laer ngeur nar, 1000 khof lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr deuq nae uvlanr le ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw maqngeur nar-aq, 144,000 ghaq-anr ircuf bidawr-euq lor, hawq bidzaq-euq lor, ngaeqghae-euq lor, bosav-euq lor, maqngeur nar sarkir kaq-eu nyiq ghaq-anr cawba-euq lor, ngaeqghae-euq lor, naef saqdaq-anr bae uqduq maqtanq-euq lor, kof smq mawr maqdawv-euq lor, tanqpanq ma mawrkawr-anr uqduq maqtanq-euq lor, heudeuq dawqtawvluf 1000 khof-anr uvlar-eu mae. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-awr, ngaeq nar ngaeq lor mrbyan Miqyaer pyeuf mae. Khanqsaer maqjav-eu ngaq yaqkhav tiq ghaq-anr ircuf ircaev tiqpov taef-aer dawr-euq guiqlanq maqbi byov laer aer-euq khoer, khoerdeuq dawqtawvluf 1000 khof bae uvlar gar yamawr-eu mae. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr deuq nae mq khoertav nae oekaq-awr yawr hawr-eu cifmyaef deuq-anr caer ghaq ngaejawr-aq, yawr deuq-anr uvlanr taef-a. Teumirnae heugar yawzaq kof-anr gui nar yamawr mae lawr. Uqshoe gui-euq panmaeq 20-anr, ghofdaef baebae lar-eu deuq-aq guiqlanq huiq mae laer aer mae lawr. Yeqsur Kali naeq-aer 1000 khof ya uvlanr taef-a laer. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer darkhaeq bawbaw-aer mqdmr jiq-awr oekaq-awr sheuqkhof laf le ngae pov ghofdaef lar-euq deuq-anr bae ghofdaef baebae lar-eu laer kur mae lawr. Maqshir ni daefluf deuq jir Sanqpaq Yeqsur Kali mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer mqdmr jiq-awr oekaq ngae darkhaeq baw-eu yagaq nar, tiqpov taef-aer par-awr ghofdaef lar-euq deuq-anr guiqlanq huiq deuq laer kur mae lawr. Aqjeq mirnae nga, heudeuq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq aqtur uvlanr-eu aqkawq-aq bif-eu mae lawr. Aqmeq. 1000 khof lafkhoer mrjaq khawf dawr-eu baw mae lawr. 1000 khof lafkhoer yakaq-eu baw mae, 1000 khof lafkhoer de yakaq-eu baw mae, 1000 khof lafkhoer mrjaq khawf dawr-eu baw mae, yaciq yacu mr-eu baw-eu mae lawr. Par myaq par bae lar-eu mae lawr, 1000 khof lafkhoer mirtsaq-eu siq-anr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, naef saqdaq jir mqpar jawr-a. Sanqpaq Miqyaer nae tiqpov taef-aer nyaef-awr nae Maqlir-eu duqkhanq-anr dawr-euq mirnae naef saqdaq-ir mqpar jawr-a lawr. Teumirnae Maqlir-eu duqkhanq-anr nyaef-anr-euq mirnae tsawrhaqzaq deuq myaqlar baelar-eu mae. Teungae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu mqpar jawr-a. Tsawrhaqzaq mqpar ngeur-a. Tsawrhaqzaq deuq nga teu nar tiqdeuq-aq yawr pyeuf-awr nae, tiqdeuq-aq uvlanr-eu mirnae, mqtav khaer 1000 khof lafkhoer mqtav khaer deuq oe-awr nae, yawrdeuq-anr bae taqwaqlar irhmq keuvli maqbyav zir-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu khoer maeqle-euq mae. Arlawq, mqtav khaer deuq yaw yaw-aer maeqle-euq mae. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq, aryamq jav ngae nuima lavsav kar-euq. Aryamq jav ngae aqduimaf nuima maqlavsav, aryamq jav ngae aqduimaf maqlaeqhmq taq nar, jaqnanq gaq-aer deuq nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr kurkhof le keuvlar mae. Aryamq heu 1000 khof byanni mirtsaq khoertav yawdaef daeflaf-eu aer-eu heu, yaqpuq baer duidui mae. Tsawrhaq myav ghaq sheuqdanq dzaq-eu khawf baw-eu mae. Arlawq, jeqya jeqganq deuq khawfni tsaqler dzoerler-eu mae. Arlawq, arlawr khawf mawrner naeq-aer jawr nya-eu mae. Arlawq, tsawrhaq naeq-aer khawf jawr nya-eu mae. Arlawq, arlaqjaqshir khawf khaqyaer khawf tsawrhaq naeq-aer khawf jawr nya-eu mae. Arlawq, tsaqler dzoerler-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae aryamq heu yamq-anr bae uvlanr-eu aqyuif aqtsu geufmawf nar, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jeq-anr maqseuq khof laf le yawkaq, Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-euq. Aryamq 1000 khof teu jir-eu naeq-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, Maqlir-euq duqkhanq mawqtawf khoer pan-awr nae, naef saqdaq bidov lar-euq mae. Garkawv heukawv-aq taq-awq yawqpov yawqja taef-a. Arlawq, aerkhawf iqnan aqduimaf 1000 khof-euq garkawv jaluf mirnae, 1000 khof-anr uvlanr-eu tsawrhaq deuq-aq, hae iqnan guiqlanq huiq-eu zir-anr Yeqsur Kali jan-anr hageuf taq deuq mae de. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq, guiqlanq huiq-eu zir-anr Yeqsur Kali-anr maqjan maqhageuf taq ni, Sanqpaq Yeqsur Kali darhae paw-awr nae mqtav khaer deuq naeq-aer mqdmr cif-awr kurkhof laf le ngae, maqya le dav-euq deuq-aq, mirtsaq khoertav daef ya mirnae, aerkhawf, tanqpanq ma mawrkawr-anr jir uqduq maqtanq, naef saqdaq-anr jir uqduq maqtanq, kof smq mawr khawf maqdawv laer, naef saqdaq-anr khawf ghaq maqghoe laer daef-euq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq guiqlanq janrkhof-eu yawsanr pyeuf-eu mirnae, guiqlanq janrkhof-eu nae 1000 khof bae sheuq-eu nae, urler-awr nae-aer mirtsaq khoertav 1000 khof bidaef dzaq-awr nae 1000 khof guiqlanq biza-eu mae. Khoerngae, maeqnya sufnya laer aer-eu tiq ghaq maqpar jawr-a. Miqyaer nae guiqlanq bif-euq arkhof tiq khof mirnae, Miqyaer nae guiqlanq bif-euq arkhof tiq khof mirnae, hawmaeq lof-eu mae, jaqlof dawrlof-eu mae, yawqghaq navluf loq nya laer maqpar ya aer mae. Arlawq, dawq heudawq Sanqpaq Yeqsur Kali aqgar ngaeqtaq nga ngeur nar, Lurkaf yawhuiq 4 nae ba ngaeqtaq dawq heudawq, aqduimaf haw-ir kar-euq. Lurkaf yawhuiq 4 heugar yawzaq 14 nae gui ghae nar, aqgar anr nga laer ngeur nar, yawzaq 19-anr arsaq saqler gar anr nga. Yawzaq 19-anr arsaq saqler gar taef-aer gui ma. Arlawq, Lurkaf yawhuiq 4 yawzaq 19-anr, 1000 khof garkawv boftaq. Sanqpaq Yeqsur-aq 1000 khof uvlanr-eu garkawv-anr aertaq-euq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi-aq, aqduimaf-euq 1000 khof nar, aqyawf-euq tiqnan tiqjawr-iq taqngae. Sanqpaq Miqyaer-euq tiqnan nar, aqduimaf-euq 1000 khof mae. Arlawq, heu-euq garkawv Sanqpaq Yeqsur ngaeqtaq gar yamawr mae. Arlawq, Lurkaf yawhuiq 4 yawzaq 19-anr heulof yamawr nga. Arlawq, gar arsaq saqlar gar boftaq nga. Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-eu arkhof tiq khof-euq garkawv dawqmaeq maeqni maqaer, aqyawf ngaq-anr khaerlef-euq mae laer aernaeq nga. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav aqyawf guiqlanq dawqmaeq baebae-eu aryamq teu ngae. Arlawq, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae-eu arkhof tiq khof-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq ni maqaer, ngaq-anr bae khaerghae lef mae laer Sanqpaq Yeqsur aertaq nga. Arlawq, dawq heudawq-anr aqyuif nyir deuq ghovshaw deuq ghovshaw dur, maqghovshaw deuq maqghovshaw dur, maqsar noeq deuq maqsar noeq dur, sharnoeq deuq sharnoeq dur. Arlawq, maqanr gar jawr boftaq nga laer aqduimaf haw kar-euq. ထာဝရဘုရား၏ မင်္ဂလာနိကာလတို့ကို ကြားပြောစေခြင်းငှာ ငါ့ကို စေလွှတ်တော်မူပြီ Heulof aertaq nga. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq huiq-eu arkhof tiq khof garkawv Sanqpaq Yeqsur Kali ngaeqtaq nga. Arlawq, tormar-iq aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali jan hageuf taq deuq-aq, 1000 khof Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer ya uvlanr ler mae. Aerkhawf, iqnan maqhageuf ni Sanqpaq Yeqsur mqdmr jeq-awr kurkhof laf le ngae maqya ghofdav ler-euq deuq-aq, mirtsaq khoertav 1000 khof yadaef dzaqler mae. Nymq-mr lof-aer siqyaq jir pi taq nae yadaef dzaqler mae. 1000 khof jir ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq naef saqdaq-anr pyaeqshaw-eu mirnae, khoerpaw jaq ngar jaeq noeqtmq jeq maqpar jav mae nyir deuq. Teumirnae iqnan laer aernya aryaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq, khar hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae, Miqyaer-aq uvlanr-eu yawsanr bae-eu yawsanr pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaqdeuq dawqtawvluf uvlanr aqkaq za-euq mae. Arlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan laer aernya aryaq-anr sharnoeq tserpav-awr daef daef kar-eu. Iqnan mirtsaqzaq deuq-aq yawbyawq ja gar laqkhaq caer-eu mae. Yawbyawq ja gar narhaq mawf-eu mae. Arlawq, yawbyawq janr gar narhaq mawf-eu mae. Yawbyawq janr gar hawmawf-eu mae. Arlawq, yawbyawq janr gar nar, armyav khawf haw-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq dawrcoeni maeq gar nar maqnarhaq nar. Aqjeq mirnae nga, mirtsaq arsaq saq-eu paeqle-euq ghae mae heu. Arlawq, teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq-or, maqnarhaq mawf-eu armuir arsaer arpar arlav ghaq nae jawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr nuima keuv-awr nae narhaq dzawgeuf luf-eu ircuf taef-aer ghae-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq khoertav guiqlanq huiqdui dui-eu Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf-ur laer, iqnan 1000 khof-euq garkawv heumyavni taef-aer naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.